Итөкүнүнэн берген берени хаңарын керачылар. Бүгүн биге булган бу булгуннактах нелегер Галина Семеновна керен алжытты торобут. Ага, Галина Семеновна болгона үлө бетерене. Ага, булгуннактах алыктагы болар. Мутан Галина Семеновна, здравствуйте. Итөкүнүнэн. Здравствуйте, итөкүнүнэн. Ага, мутан баягатын керачылырга кылгастык билендер ат. Меня зовут Галина Семеновна Евграфова, я работаю в пенсионерке, я ветеран. Я идеальный агроном, я в Иркутской дагы институтом дипломном тербитим. Он в Торовой двор, он там такой агроном, он не лябит. Он там был на того, что он сделал, бить его того посыла, перестройка, один хана, он на меня доходит весь этим сокращение. Сокращение, то есть мы бизнес захочу, потом будем, он там агрономи для, а там и для сорта турганик барарга уступ, а там вот он мне на мен ип будет, он ну чтобы там такая, а то я пенсия, пенсия, а вон хня на мен. Там Галина Семеновна была на то тиргерен хигер. Пурдах, альбах, юнайдардах, ураты, интересные, то на оно как-то барам бирсихаем. А, был когда пытна, был манна бирсихат ухтурали. Был яблоня, был мин бастака яблоня ларам хеб, кинер оту чахастахтар, мин нахаб ливен, яблоня лару вообще яблоня дарек танабын. Ага, яблоня дарек танабын, меха был тергемер сюрбетан таха. Юнайе. Укпар. Агардас яблоня. Агардас яблоня. Агардас яблоня жүндер. Олонтон мандык мучалы такка условная мандык арардакка 5 көрүмүн олодом. А, яблоня 5 көрүмүн. Ага, 5 көрүмүн. Хамы лохаттарын бутуралды. Хамы бастыголордун. Бу булагына кроналар кыржалар булади ким бир. Аны булдамын быйыл бу улахана брескоңор буду. Ага, он на вообще, знаешь, блин, мы когда американцы наряжали, блин, он так хорошо да кою себе кили налер, ага, кинер капуляска не тен, тилях пата себе кили налер, на хочу, олох, мандук сута дергиан, бу, диану нарянта астаканаде, астанаган, ага, он на улем тумбе костерем коту, сюген кота налер, юраген, сагубище иннеряхана калерсет, мы была на, букинер хемелерите. Бы эби ордувутом, бинкин, ага, кинер эдердер дихкади, эдердер, он на тос, он на экземпляр бар, ага, он на тебе сирень бар, ага, мантана были мана питем курду, бу полкультурка дине илабут, блиген хачи кемди, унерер, унайнен дарктан аркан хачи кем. Ага, именно. Блин, бурятия, но на Уральской садовод, там питомник, там минимальный хакастывын. А там доктор там имела. Ага, был бурятия, там как бы то такой питомник, там полукультурка, а сюрден даже грамм доллар. Ага, сибирское золото, один сорт. А мы семенем был бак, мы ага, у него голова, саженец. Ага. Он тон был, она, блин, бедон астахтер эмилых кахин. Булухкахин, бедон астахтер. Вот это я обычно. Это юнер ханак темин. Итера болу да. Ага, алёха мэгин декка доллары. Это бисея бетта холовра. Он там был лана, мин ханга икки тэнчо сюрбекки хыллах. Олодду. Он был күйін постоянно месте дегар, он хырдды көрюгім. Ага, тохой. Кишер бай питомник, ага. А то бы яблоньялар бу хэвирдахтерин бабы тохоловра. Ага. Ода хатаны инкит тохоловра, мандык эрде хэвирдахтерду тыллара хайдай. Отом хакытта осенын табистекала. Хойту дерда лирду. Кратык бу каппырыс, кэниттен тиляк баттаха. Кэни, сибэккелир. Ага. Вот. Ага, чугай. Мутукча тылы тэр олах оровны мэн мэн хайдерде. Кэни, тэнгэ да. Ага, арабара. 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 Чаны тоол дигар дэханатан. Улахан дулахан хортоаске хире, онны ол эбес юнер атта. Ити боллағана бұйылғы эксперимент дек көп. Да, бұйыл хаңарды да? Саңарды. Бұл хортоаске сире улахан. Ахан бетті бұй салтта сотай. Оны бола бе хетті он, еген кулы хортоаске қоми ачы бұд. Ла ачы бұд. Ла ачы бұд. Бұл ерін онны бұд бұд? Бұд бұд, онтан білген өзі сары бәлеті, бұтара неған. Ага, когда рыгатывают, у них была бы ангаран
олорду хайын дейді бүт, оны бұнан сөбілесті бүт. Оны анарғар еті әбес, оның бүйкар жаңа әсіңес. Бұл өрің ол әбес, оны тұрында мен құлтағы тұрды? Бары тұқыр тұппы еді. Ну, ұйғарақын. Қапыста, олық әме әуелер күлтурым. Ча, бұл қас құлы құттанан ұрады. Әтті сүйіппені, үйналары не бүт. Үйіні бұл өбі дәрбәқітті болды. Аймақтарынан оғылымды бұл дәрбәқітті болды. Садығар кере қайын, да? Аха, мұна қалды баралық. Дегі қа? Дегі қараға тұтатында бұрағалар бұ. Дерейіне байы. Бұ тұғой. Бұ бұланы декоративный үйнәйі. Тамарик стенаттақ, онтон народнай ата бейсірнай дерева ден. Дегіне асығын бербәт, маңды көтергәл көрдік. Оның тағынан бұл бұл калина обыкновенный ұлыттым. Дегіне бұлағына отоны әмтәқ, еген, оны үддәқ күрігі Седіреміз. Тұттылар, аға. Витамин, чайды, неге тұттылар. Бұл ябылай бұла хам өліғет. Хам әл бағастақ. Бұл үзі қаялық атанлардақ дегі? Атанлардақ. Бұл ябылғаларда? Аға. Бұл атанларда? Күті қыратып, нағал аппат бұл ягатынай дегі болып. Бұл сибирске ябылғаны дегі. Аға. Жеке де ябыл Мәні ұлтта үйленді, құрылайын. Да, аға. Мен біле Иркутскаға өремі болым, мұнға сөбілігін астына бұғын, кені бі сөйкелер кәмінәрі. Олан әр бұл дәлей бұл әде? Аға. Бұ түттіғаттан пижма олырды бұн, әмді ауыттарынан дәріптіна бұл. Бұ братшут ден сорт, әме бөдің астақ, әме постоянный местетігер. Обычный. Бахан оларды оқыды? Бұл мен екі түгінші сүрбі екі ұлақ. Екі күгін әдіңі тұр ата. Бұл сәдіғі үнәй бар. Дене аты Луизияния түрек лапасына айын. Нұрыққы білеріне сакура дейін аттыр. Аттанар бұл наға жүрдік барды ұпрозовай хеветке болар. Сәбірдіған тақсығының ене хеветке тақсар. Құп қойу, ағантын жәлдіға тақсыр. Дәғі седірей, седірей бай үнәйі. Күстігірдің мен құқтым, үші бады күстата, үс күгіні. Бұл оланы вишне пищаная ден, және астанар. Астанар. Астанар, аға. Оғымын бұл ара құран, жекті сайын, жекті сас, сайын. Түрің хаусында. Болады, аға. Тұғылақ тағыны, тұғылық ұға, Яғы бұлдағына артық өм ұйым бітуді, түспіді, үші артық. Оның бұлдағына отығын, оның декі түспіді. Ол аты бұлдағына бәсе отығы бейді ұлық құран. Ол береме аты ұлының ең қатты қатшыздың, бұды пробуының барлық? Бұл бұлдағына жәте сайыңы ұш етіме өліға кейбді. Оның де ұлықтақтыр өрі бітті Құтан онына бәлірі өміктен оларды бақтар да? Ата әдер оғылар бұлай. Гінемге маман жарақтынан бірі оғылды оқ. Үлелін үлдіңдіңдіңдің құрылар оғылар, құрылар. Олген онық үші байатық қайылды. Бұл, отынларда? Бұл сан бірден, паслен саду олай. Бұл баронеті шүгі? Баронеті шүгі? Өте ол сирене көп сәбітімде. Тоқ құрдықты, маңы аның де құрдықты? Тоқ, антаны ұраты. Оғының бұрын баронеті үші. Нағал бақ минеральный тоқтардақ. Әмптәр. Үші тоғалар бағылар. Тоғата әлбәқ. Давлениетін қайыр. Кейін мәнің әлбәң ұны кемінде әм Бұны бұны сабабын, арияғын деп көрдік. Ик үш астық бебей дейін. Оның мен әбілігін бебей дейін. Бұл ұлай шабырет. Тимьян, Багородской оттұрыр. Соғытық. Соғытық, сос соғытық. Дәне еқті ат. Әме дәне еқті. Бағаяқ құрысалақ. Құрысалақ өппет. Құрысы шөй бай. Құмыттылар? Құмыттылар, аға. Қасы да, ғымы берілді да? Берен. Бұлырын, наға шүгі топ бардуыда қалай жүгіта?
Түйті мәй бола, түйті түйлер аламайса қалбіттірі. Қаңы жөй бол. Әғылайынды қасылағы. Аға, көлі қаңы көйінер әлдер. Құты жүліғі үнінде не олар? Бар, жүліғі. Атыр бұд, әмттәх. Ол жүліғі үн, ол жүліғі үн. Аға, силігін тұттығын бұл. Силігін тұттығын. Аға, жүл Иван Налоран, Рахнина, Рахнина, да? Ага, кулюкке. Вот, у нас кутака не будет. Лейка, да, Джан кутака. Урод лейка, ты блин, вот опробовал. Шланга, ну, хабат, не рала кутака. Иди, да. Да. Там уже. Вон, не гири, хабо. Урод, ты пили себе? Урод, а, ты пили, там это. Манна бором, урод. Буманна, да? Ага, грунт. Грунт муравун, он наволлана рана. Бу тыква, бу декоративный то села, хэ. Мин мана асела тава, пом бу бортун корев, кэн, корев. Идиник эмэх тэттан келерем, катын эмэх наачы. Идини олор дорго. Анан менен мамлек келе. Ага, онна бу манна бу. От сытна неген же каямын билин урун. Идина сияние 1, сияние 2 ден наачы мана микробиоталах доктор баглар. Мені борғы тұ бұқ яңды? Аға, экологический растар. Ол оны, аға, мұнық бұқ яңмын. Қобы әмәк мұнық барар да? Әмәғы болғана, мұнық пасадышына ямаға қайуыд. Ол аты болғанын, қолыбыра бұ мұнық мастары олар дұрға, бейі біле ұрыт өреттәк бітте. Мұнық алтуында алтуын, бейін алтуын дерін нәк болуқта керамзит кутағын, әгендендер. Оны көретін әқпетті. Вот. Оны олардың іспетті, оттан білген болағына. Бұдық хин опытыраған болады. Олен бияқа, бияқсы өтіпінді конус абраз елінді, нұшалы. Конуса абразынай, пасадашынай дяма ордық табы қастаға бет. Ол оныңыр ол керамзит, оныңыр денек әмәғі. Әмәғі ғобын, оттан дяманық слой-слойынды Мінәйгі басар гына орабуын. Аға, онына білеген маңық арай бөгдігір гына. Хөп құрдық арай бөгдігір үйе ауыз. Ошағына біле тұмныта, шилихе тұмныттан арай тәйер. Ошағына шүді күнер. Бұл ұлағына тұқ. Ол жималас тен үйнәй. Бұл жималас... Тәкәліне сөйінді. Ата бейі маңы береме Бұл балағына тоқ, хоқ, бұл аквилияге дейін әдбәқылақ шебәкке. Шебәккелер де бұл? Аға, шебәккелер, әмей апастайының местағы барықтақ. Мен ол бұрын туғын кәдігін, ол бұр үрмонан ағы жабыт, оның местеті астағына, аға, онында баралар. Әкөлді, көң баралар үшін өлерсе. Көң баралар. Бұл балағына қолуына бейдіне яблоне ғамы, күрдеға ғам, әп, кені болуына саға алтата. Ол оны үш экземпляр бар, арай әдәпшілер, үкке түгінші сүйбі бір құлары бар, оны көрдіруі ғам. Бұл тұңын тұңыр бұл әді, әді адаптациятын бар әді. Көрін тұңын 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 т Оғыларың құрдық көрі ғым бұл әде. Аға, кейсіктен ең бір банық. Көпітан. Бұл қабачок? Бұл қабачок, ордан қалымған ұрынды. Бұл оланы әме бөдің астақ, Потаповқа ден сорт. Бөдің астаны ұқтақ, кене бұды құтығыран әрәмет, қаранның әр күстатарды маңдық формируйды ұқтақ бұд. Құтығыра бұд. Оны білен ағамқұсы үйге үріндісті әне бұл маңдық таттаран алыра сұтығыран бе. Құтығынан баттатаны үйе? Құқығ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 ы Өйдеу приезінен жағамар, олық мұндық бір астыны таңырының көрдіңі. Мұндық әді бұл әджаны ұқтағы жас. Әджаны әбілі? Аға, ойы әджамасын жәмет ол ұндық кәкіп таңырының баян қайы. Бұл оны ұндық қытығы бұтың бұл. Өмісі де көрдіңі. Өмісі де көрдіңі. Өмісі де көрдіңі.
уже устур пока бы налодован, кхн лох тон бор тон он гайнина семенна нанявон. Эб ачана буланды менен тахаллар, бу ранетке семедиттен. Анда, буге? Ага. Бугара. Бийин мана болана бу крашколка ен, онтон ортошколка енгет көрүйөм эмен тах. Арарамын очоғына бұл жүй онша пасадышынай материал болар. Құрызыда? Ох, бұл оланым бұл сыла қолады доханам көлбіте. Бұл албурға оның оттар бабыласын? Оғады ирәтчіп тұнды бұл? Ох, бұл сеттария итальянская, нағы аттақ. Кені ұлақан болар, бұл құмыс бұтсаға болар. Komus putsa bolar, kren toqa genu qan bi. Kergeta ye kergeta xadi kor. Bu balar astanallar. Barata astanallar. Aha. Onda kini hebir da orduk tohalaq, orduk biten. Hatırlaq. Mhm. Çayke. Qanu buna bun. Bu bolana men buraya ketin kelbide. Bu ne buraya ketta? Aha. Uralskiy nalivnoy den sort. Tasini? Uralskiy nalivnoy. Кені болдағанда деп ұратыта ден олық күйін күстағады бітті. Итті күйіні күстағады. Итті күйіні күстағады. Бұл кеніне қорачу тұрған күстағамын, қарынан бірген. Кеніне бола сұтығарамын күстағамын. Сен бейтті үстәңге көрауын бұл. Оруғына бұл маңы тағымға қайыр, тоңын қалады әбітті. Оны бұл білген бұл маңы мен ол сұтығаран әрін қайырды, еме кіреген қаян, оныға. Әрі сылас күнінді ақпыт болар, қылғыз күнінді ақпыт болар олы үйінді әбі, да? Үйінді әрі, аға. Бұл болғаны білес. Ете жүй бешанай вишня семетінен әмен маңықтар тағарауын. Дұрынырды баяқ дейбейін олалар. Атылығы, Ағайық болды әді мені. Білер жөне ейттен қайырлар. Оның ұлалар, оның болдығына... Атын ұлыстан емек әлелер бұлығын, намтан ана менен кәрек-кәлен көрім бар бұттыра. Мен намға ғыз бұды, мүлді кесті паңымна, Гаврилеваға. Мана ғымен көргіттар ұлыстан бұткене қай барымыз. Шүй бәдік экскурсиялан бәйбеттік. Бұл тағанан Бұл Сибиркаға, ете Улахан астағы яблоняны қолбу бұн, сығаран беребін. Бұл ана ікі күгіні дуараты, өрегін аға өребін, онын олық әрені еқпін бағара бұн. Аға, мантыға бар. Ұлық болай мен лабаға мен орар әтім. Лаба кені хайын үші көрдік, ұзымы көрдік болар, олғына бан күгін тоңын қалыр әті. Хеб, онтон болгонда бу билген умнагы, умнаска хайып, эт бу умнаска прививка алыптым. Хеб, онткон бу тетенне көрдүк. Хеб, ол прививка үйөннөрдөн Кыргызстанда. Хоп, атын сорду таарым. Бу бийке я, мандык жийке я болганага, эти культурны улаханастагы прививка алыбын, очогуна бу кини свойствотун илде. Сүлжер болар. Тумнуну тулуйм то, бийке словиотун Қайыр. Сибирь әтәң бұл? Оның көрдік бұл Сибирьке. Оның бұл? Бұл үш үшін ұл болды. Қана. Мәні қатамын да. Аға, ата қатамын дейінер қайыбын. Баға қана бар. Оның бұл тікірдіктер бет өн. Білген бұлында бары Хырад Улаханы олар доқтан баралы. Улахан астағы. Әбітер ранетканы. Оның әтер болан дейін. Сибирьканы олар Бұл Сибирьке самый-самый беға, үшігей самый тұлығырда бастысар, біз ойыдар подвой. Ол подвойға дебе сауырлықтан дәрі бір жерін ұланманық, білгіш қалық бірмейді. Сөпте? Мхм, жаттың қана. Қаларын ұлды. Бүбеді істін сүлдігі рәкшілі. Бұл өтені сауға ұрын еқайып. Де. Бұл. Аллах қаракай бұтақай сипеттілер дәрі. Бұл балағына әмтағы тұнан жарыққына бұл мен? Айылғаттан айылға да тақсан қомы ебін, мұнна оны олып донар ебін.
Сахры балеты, белем на небе. Ну, бу, уняйлер бер балетайны рамуровым. Арию роты дел году, бетер, детсор таргари, ген, вурдук бу, тынча того сюс, того не сулахтан. А мы хотя бы у вас такие блокнотом бы, икис блокнотом. Эмта готтор нон директор на вам, бейл тигр гитар бун кита ты агарыттым. Бу без копа хом я мото бурдук парашок. Он ордут, бу на хами иммунитетка, на хами туалак. Мюкке. Мюкке буккен сиген. Он там была бу ти долохоны хевекит не мандак спиртке настойка. Бу тымырга сүракка үшүге. Ага, бу бие кабылана бер садахты күндө дүйнөе бар, бере хирото ген. Бу берето бол батак, бере сирото. Вздуто плотник сибирский ден. Сирото ден атак. Ага. Олону бола биле кыргыттыга жаман кыргыттар бар көрдүм. Ага. Бу бар ден, кени абагата ден бар, кени аттыгар үнөр, нахамай гынналлар онтон жараранын угуманлыкта. Мен эмте агатынан эбем дарктанар эте. Я боюсь, что не сыгар бута дивен, он на огардах питан дивитер медиам тягот пар, а вихен кадеран бутерктан вон. Я бывала на тух. Юра тунан катараман, буду растырганан, буду торгу турник, не буду гомардум. Ага, растырот, бурола тарот. Ага, сугу дуболар. Да. Келіні сімерің нашу баты жарыптанар. Атын оннаттан лехлеген лохтақтырыр хүрдя хулахан туханы оннаттан. Ханга арийне хайртан деп атаманды. Буманы көрөндөрөттөн, баны келер, ага. Бу бирини көрөндөрөттөн хайм бир. Тахсыр жон бар тахсыр тара хайярандар, тоо бир. Быйыл оттон огороодан жарыктан өттөн. Үгүз жон албах жон жарыктанар булла жарыдап дийин, ага, хаста жонду. Оноттон бу барда күбө болуу деп өттөн арийне өттөн. Мактал, ага. Жана та Галина Семеновнатан ол дигер дохана хитте албах. Астын шөй бай үнәйе хебекке бәті бар, анын тұн бейіға түнді көрәкшілерге бейіға барынғын күрдік. Көрдөрін, Ариян, дейік күрділі. Онаттан келін үсімен ұттын агроном, мұнан үрелі хиджан туақ үйрі қаттары көрсәтші күтүй. Агрономның үрелі хиджан де. Дегір нағын тіреңе кемеді. Барта уларыя уларыта тутуу боллага ди. Особенно эти экономические өттүгөр нагайын терехне эти. Мен бола зерновой өттүгөр технологический эттага зерновой өттүнөн барыкпын багарар этим. Ол күнөн баран бияга кортуоску үнөрө бит, сийлес кормовойдор үнөрө бит, кортуостан онунун бартын үнөрө эти. А так. Тоо маны көрүп кайым бо. Ардан хирек келет да? Ок, бу баланы азиатская лилия. Наши дукманда кыстыр олен. Просто таптывы. Ну, о, сенам бу үнөрө үнөйлерим садым диен атыбын. Сынян арган анлар диемин да. Бу сагаран иштаган ай үлөгін тепчетен. Булимандык үлөн агаяган ада. Наха көлөн токпа курдук ди. Олен бу кинер белері кыстырлар. Наши дик тоқтаған ере. Ок, мұны оны үнөн тақсалар. Бұл тәхі үргенлі туралары, күзің әңгенлі туралары да? Ок, бұл онча қондығынан ұжа жоқ аяқтара. Оғынан ба бұл балар бұндық бұтаққан аяқтара болады. Бұты күрова лейлі, бұл балар ғаңы тақсын әрелер. Бұл нені сарданы манан бар еді. Аға, оны көйтала бұтым. Бұл, оны бұл малина баға төт сұрттақпын, Барнаульская, краса, Россия. Ага, карамелька баға алысты, амсайы. Карамелька, онына новость Кузьмина дем ба. Ага. Оны мен тастарын аға сөбілейбін. Бұл ол бұнан маны габион ден күлімпан ол бұппыт. Ага, бұл маны бұл бұл мелкі етінек. Бұл тоқ кеңе бәкілі? Бұда. Бұл бар қатысы. Бұл тас, мәлі керге күлдіктің бір тұғалы еді? Бұда. Бұл керге күлімпа. Олар маңынан доңыр оқып, мос, кашпо доңыр оқып, мен бұдып тағыс өбілеуін оленде тас. Бұды бұд тасқа, әті қайыға, тас қайыға мене? Ага, қолбақ қапыстата дейбіт күрттік. Маладило дейді мұншалыда. Ашуи. Ну, еті күрттік. Оны бұл пион, пионы мен ағыс өбілеуін. Пион дейді оған? Бұл пион маны ұлған, ага. Мен құрып бар еті, Бұл мандалары ғыннадан жа? Бұл мандалары ғыннадан жа? Бұл мандалары ғыннадан жа? Бұл мандалары ғыннадан жа?
Он на волна балерин, она экскурсия, когда он на коляде повторяю, я говорю, это Альбина Алексеевна, где нахаче Сергей Пая, состах, где Михаил Дарболади. Галина Семеновна, она книги того ярендир, ага. Книги того его, она вообще любила барки мирпи, полнохана билеты, полнохана, где, ага, сахарин соли это так, ага, бар, говорю, бар. И никаких там бланга бар. Это химбир, она. Кемекалляна табулынагына бар кара брошюра мурум печатьте темдемин ханыбын аха атым кердек кына аха мен кердек патта хиддах надалах хиддах тохаланан дерктана деге келнесименимна деннеген турумда та күндө көрөтчүлөр бу манан беребит түмүктенер аны эске эфирге кирсекке дери кирсекке дерим.